Mare de mahita buka mabuke deta nomor 110 sada ayat sada saha tutulu. Marhite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar itu di perbadihan na tumupalangit do tanoon amin. Tigor do akadala ni Jehovah jala halak partigor mardala disi ale anggo halak parjahat tarsuladit do disi haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata para siroha jalan nabonar muliate hudok hami ala dibabisar ho tuhami barita nauli nama nondangi rohanami ay ala nii
Umbay no tandahami ho, doot lomo ni Roham. Di pangidorohan nami, nang mangulaon lomo ni Roham hami, sa liling di nguluon. Jala nang martua hami bahenon mo, sa parbadiay marohan nami, marhite-hite tondim. Jala pergugoy mahami, mangorom hisap-hisap doot manggotap pon roha portibyon. Sa palas marohan nami, manguloy ho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared de mahita. Tatangihon mapatik ni debata ni Minggu pasapuluhon dung di Trinitatis Sadarion iman na tersurat di sada Korintus bidonom ayat 20 songonon mahatana disi ayaragado hamu ditobus di baheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna doot marhite-hite tondi muna adebata do napunay ido sahatna atong rak mangidugogo mahita taringot tupatiki ale Tuhan debata saya pergugoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Punguan kor ina Maria.
Marede Mahita. Tatopo tima dosata tudibata tapaserep marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogona suatu dosan. Jala ama para siroa dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian perjahati tumadikon dalana. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i umbayan dipangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangunai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami, asa mengulu hami di bagasan asin ni roham. Saya pergogoi mahami, asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuasisan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah, unak ko mabiar, au do siluluon ho, nunga pola hujo guarmu, au napuna ho. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Marede Mahita.
Matangihon ma hatani dibata rupuk epistel di minggu pasapuluh dong Trinitatis. Ima na tersurat di Heber bidu 12 ayat 10 sahatu ayat 20 sia. Marsikat soring mahita majahasa sian hami ma ayat na parjulu. Aidang didapotton hamu na terjama na marsigorgor di bagasan ayat di bagasan api manang hagulapon haholomon rodi haba-haba. Manang kakulini saruni dohor saningan mihapa ola mengeleket akana umbegesa ulang tunasida di patomon atai. Aidang tartaon nasida paksay namandok mulodais durbia tudolok ikon matei dangguron. Ola didok si Musa dibahen sokal ni nataridai papahutan doahu jela akadot. Alay dolok sionido didapotton hamu dohot hutan ni debata na mangului. Ima Jerusalem na di banua gijangi dohot suru-suruan na marloksa-loksa ima luluan pesta boloni. Dohot kuria ni naparjelo tubuh akan tersurat di banua ginjangi dohot debata si bumi saluhu dohot tondi ni akapartigor naung ipas. Dohot Yesus pangulo ni perpadanan na ibarui dohot mudar na mangurasi parsuara na dumenggan unang mudar ni si Abel. Jaga mahamu sotung dijuahamu ibana nama kulini ay mologari somalua nasida namanjua ibana nama maksa di panoon lam hitama anggota tunggal hot ibana nasian banua gincangi. Tano oddo dihutur suarana ujui ale anggon waeng marbaga-baga do ibana songonon sahali nari do au makuturi dada holan tanoon dohot ma banua gijangi. Alai hakana mandok sahali na patuduhon nanay mubama na tarhutur ima na tinopaon asahot na so tarhuturi. Dibaheni mulate ma rohata ala tarjalo harajaon na so tarhutur marhite-hitei do gabe hita parhalado halomuan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton. Ay api na mangalang do di batatay. Ido sahatna martua doakan na tumangion hatan di debata jalang nauk peopsa. Amen. Unguan kurina Kamis.
Marede mahita. Tahatidak koma haporsiotai songona hina tidak ko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogona suhatu dosan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaur na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubono turu dung ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suhatu dosani disimay bana pemulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mengulu dohot na mate au porsia ditondi porbadia jala adong sadahuria na badia hudia atau panhalak Kristen akka na badia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mengulu dosa ugot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Shalom mamangina. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Amanami inanami dohot sude nahu haholongi hami. Ruas ni huriah HKBP Immanuel. Tapai hutihut mamang inang titik ta di bagasan sadarion. Titing nama ragam di namasa di huriata. Di bagasan Minggu sadarion. Minggu tanggal 21 Agustus 2022. Na perjolo titing nama ragam goarni perminggota goarni minggu sadarion minggu 10 dung trinitatis jalan agabe topik ni minggu ta sadarion ima hadaulaton na hinalomohon ni debata na paduahon pilihan permingguon di tongani bagas taja habema amanginang na patuluhon soso-soso pelean bulanan manang pelean tahun. Tuhita saluhutna ruas dohot parhalado na somanggarar pelean bulanan manang tahun depe
2020 sada dohot 2022 asa taingot bema amanginang laho manggarar marhite situan wekta diganup. Apa paton? Sadarion Minggu 21 Agustus 2022 papungu pelean dohita 2A 2B bahen tu fakta tu haporluan tahun kesehatian dohot tu pusat HKBP Lasma rohata manupahi ulauni. Tu Minggu 20 Agustus 2022 nanaing ro marpelea dohita 2A 2B bain tu fakta tu haporluan tahun kesehatian dohot tu pusat HKBP Lasma rohata manupahi ulauni. Napalimahon permingguan variatif. Tu hari Minggu tanggal 28 Agustus 2022 naneng roh di Patupa Huriata do permingguan variatif masuk pukul 16.30 WIB. Pinangido matuhita asaria madohoti permingguan ni tarlumo bima dianakon nami remaja naposo bulung dohot yanakon nami parguru malua. Nomor 6 namoding di hari Jumat tanggal 19 Agustus 2022 nunga jumolo maru jungolu sada ama Henry M. Nenggolan tutup umur 54 tahun sian jalan Sei Bahbolon nomor 44 wek 7 tatangyakon ma asa tumibu tarapul yanakko do sude keluarga na tinggalhon nasida ruas napida tajaha bema amanginang Seminar Seksi Perempuan Huria. Di hari Jumat, tanggal 26 Agustus 2022 naneng roh, di Patupado Seminar Perempuan Huria dohot topik peran perempuan di tengah gereja, keluarga dan masyarakat. Menurut Amsal 31, Nagaberaras narasumber Ima, Pendeta Dr. Sukanto Limbong, dosen STT HKBP Pematang Siantar. Maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Immanuel masuk pukul 17 WIB. Niotang masude perempuan. Kita undang semua perempuan HKBP Immanuel asama dohoti ulaun seminari. NB makan malam di parade seksi perempuan. Napasiahon Sinode Distrik 10 Medan Aceh. Denggado Mardalan Ulaon Sinode Distrik 6 Maringanan di Gedung Kedokteran Universitas HKBP Nomensen na pinatupani Distrik 10 Medan Aceh na di hari Senin tanggal 15 Agustus 2022 na nidohotan utusan Sian Huriata Pendeta Aldemak Simajunta STH MM atau Pendeta Resort Situa SF Utavea AMD Dohot Amata J. Gultom, utusan distrik, anggiat mamarhite Sinode Distriki, gabelam tudenggan nama Pakobasian Huriata, HKBP Naboloni. Sipul titing anon, tabegema ucahon hami tona Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Nomor 10, Neng Majalo Pasu-Pasu Parbagason. Titing pertama dohot kedua. Neng Majalo Pasu-Pasu Parbagason ma Pangoli Melkisedek Gultom SHMH anak ni amata Dr. Binsar Gultom SH SEMH tubuni inata Sri Miss Gianti Uli Boruh Tauruk SEMH Sian Huta Jalan Batam nomor 5 nomor 6 keluarga Pasir Gunung Selatan Kecamatan Cimanggis, Kota Depok. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel, Dohot Orwana, Katrin Naomi Panjaitan, Boruni Amata MD Panjaitan Nahinan, Tubuni Inata N Boru Tapea Opung Bisar, Sian Huta Jalan Sebrantas nomor 51 Medan, WEK 4A. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel, Sakap Pamasumasuon di hari Sabtu 27 Agustus 2022 di Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel
Jalan Sebrantas nomor 42, Medan, masuk pukul 10 WIB. 11. Program Huria perayaan 17 Agustus tahun 2022 Denggandong merdalan ulaun program Huria perayaan 17 Agustus di Huriata na pinatupa na di hari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 ima nani hobasan ni BPH seksi Parapuan maras ni rohado saluhut ruas mulai siandak dana sekolah minggu remaja na posobulung ama ina dohot parhalado ni Huriata jala moleate ma di partisipasi ni ruas na mangurupi jala madohoti kegiatan perayaan 17-an nih. Ke-12, Varia Tahun Kesehatan tahun 2022. Hobar tubuh-buah ni panitia pesta tahun kesehatan nunga mardalam proposal pesta tahun kesehatian aka guar-guar ni napasahaton sumbangan marhite proposali Boi Ida Ota di Lampiran. Nomor 2, Boi Mata Jahabe. Nomor 3 di Minggu Sadarion Patupahun Bazar Ima Wek 1B. Nomor 4 na Patupahun Bazar Tuminggu 28 Agustus 2022 Horong ni Wek 1C. 5 Mamuka di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 nunga dimulai kegiatan pareheon ama ni Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel ragam ni kegiatan ni Boi Mata Jaha di Warta. 13 Dewan Koinonia. Parjolo jadwal PHD dan latihan kor. Aka jadwal PHD dohot latihan kor punguan kor na adong di Huriata Boi Ma Ida Ota di Lampiran pelayanan rutinitas di Huria di poin 17. Kedua seksi sekolah minggu. Sadarion pukul 15 WIB, hobar tu program kerja di seksi sekolah minggu, dipatupa kegiatan Minggu Ceria Kemerdekaan di Minggu 21 Agustus 2022, ulau ini dimulai pukul 15 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu, alani Persidohot Masude anak sekolah minggu di ulau ini. Yang ketiga seksi Naposobulung, nah di hari Sabtu 20 Agustus 2022, Sauddo dipatupa rapot pembentukan panitia Natal remaja Naposobulung HKBP Immanuel masuk pukul 19 WIB maringanan di gedung sekolah minggu akagor kepanitiaan Boi Ma Ida Ota Tuminggu Nanaengro. Pertamiangan remaja Naposobulung di hari Sabtu 27 Agustus 2022 dipatupa pada pertamiangan remaja Naposobulung maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 18 WIB pinangido matu sudi remaja dohot Naposobulung asa marsi dohot partangyangan. Dewan Marturia Tajahabema, Dewan Diakonia Tajahabema Amanginang, pendataan ruas na difabel disabilitas, hobar tuha perluan pendataan ruas na difabel disabilitas ni Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel marhite titingon hupang idohami ma asa dipasahat ma datani ruas marhite situana B format isian Boi Ma Tajalo marhite situani grup atau di Ganup Wek. Saplondom nama jawi di pertangyangan Wek dohot jadwal. Nama jawi pertangyangan di Huriata Ima Rabu 24 Agustus 2022 horong ni Wek Sadaa dohot Wek 7 masuk pukul 19.30 WIB alani Ria mahita madohoti nang akar ruas pe asa di pertamiangani laho madohoti pertamiangani. Jala jadwal nama jabui tuminggu naneng ro Boi Ma taida songon naneng terjadwal di stensilan wartawan. Jadwal nama jabui tuminggu naneng ro Boi Ma tajahabe. 17, 18, 19, 20 kita baca sendiri ya Manginang. 21 ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 22 Agustus 2022 sampai dengan 28 Agustus 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Hatani debata tunamar ulang tahun. Ale anggia, sadok dipangidor haku,
naing horas ho jalahipas hobar tu horas nitodim 3 Yohanes 1 ayat 2. Yang kedua 22 23 Tajah Bema Amanginang, jemaat yang sakit di rumah sakit atau pemulihan di rumah, Situa J Huta Julu Penatua lingkungan 2 sedang berobat jalan, Situa B Marpaung Penatua lingkungan 1J sedang pemulihan. Tambahan, Monang Sitorus berlanggar semalam, sekarang lagi dirawat di rumah sakit Aven, WEK 6. Aka lampiran di jumlah penerimaan agotilon, pelian dohot basar boy mata jahabe amanginang. Kedua, keuangan, huria pembangunan dohot pusat manang distrik boy mata jahabe. Songonima titing namasa di huriata di bagasan mingguan, saitu hatama nama masu-masu huhut mangalehon. Maafin kita akan baca surat yang dari Sinode, Tonani Sinode HKBP Distrik Medan Aceh. Mandapoton Sude Parhalado Dohot Ruas HKBP Distrik 10 Medan Aceh dengan perantaran Pandita Resort. Asini Roha Dohot Dame Sian Tuhata Yesus Kristus nama ngaramoti Jala Manggonggomi Hita Saluhutna Huhut Mamasu-masu Huriani HKBP Distrik 10 Medan Aceh Laho Patupahon Pakobasion Nadumenggan di Ganop Partikian. Amin. Di bagasan roha madok moliate tutuhan parholongi upasat hami matona ni Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh na di Patupa di hari Senin tanggal 15 Agustus 2022 na maringanan di aula Universitas HKBP Nomensen na di dohotan ni 200 halak sian 225 na di igil ro madohoti dengan do mardalan Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh na niuluhon ni Pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh Pendeta Henry Napitupulu MTH di bagasan tema marsiurupan mahamu mamorsan akan adok-doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus Galatia 6 ayat 2 dohot subtema marhite aturan dohot peraturan huria nadumenggan dohot sentralisasi parhepengon HKBP marhiras ni roha pahisaton makobasion di partikian digitalisasi. Di Patupado Sinode Distrikon laho mangarang-range draft aturan peraturan HKBP 2002 amandemen 4 naung jumolo disagi Komisi Aturan Peraturan marhite Biro Jemaat Tuganup Huria Resort di Bonani bulan April 2022 nasalpui. Asa marhite Sinodei Boema Pajupang aka pendapotan pangidoan usulan sian distrik nanaing sitopoton ni Sinode Godang HKBP tanggal 24-27 Oktober 2022 naroon di bagasan Sinodei takasma dirangrangi taringok tu piga-piga sihatan dalam laho patomutomuhon haulion ni HKBP Jupang matutu piga-piga padapot dohot haputusan Sinode Distriki na di bagasan sada pangidoan ima na perjolo di pangidohon do asa utusan Sinode Godang mulak ma tu amandemen kedua ima sahalak padita resort dohot sahalak situasian Ganop Resort na mangihut taringot tu calon pareses asa dipilih ma di Sinode Distrik Hobar tu AP HKBP 2002 amandemen 2 dungi eporus natar pilit ima memilih 2 hali Godang Distrik laho si pilitoni Sinode Godang taringok tu pimpinan na berhalangan tetap asing ni eporus asa digatihon ma hobar tu urutan ranking ditiki pamiliton di Sinode Godangi laos ditolopido Sinode mulak panitia seleksi nanaeng di pajongjong laho manotuhon calon pimpinan si piliton ni Sinode Godang taringok tu sentralisasi parhepengon HKBP si panolopido Sinode anggiat marhitei lam
ulina pakobasion ni HKBP. Napaduahon di patupe sinode distrik do pamiliton marhite panitia pemilihan tu 15 utusan sinode godang dalam kurung USG sian horong padita pengganti antar waktu dalam kurung PWW dohot pamiliton tu 5 halak utusan sinode godang dalam kurung USG non pandita pengganti antar waktu atau PWW suang songoni nang tu pamiliton sahalap majelis pekerja sinode distrik MPSD pengganti antar waktu di distrikon periode 2020 sampai 2024. Mulai tema di debata marhite Yesus Kristus Raja Nihuria nama ngalehon gugu dohot parsitutuon di panitia ruas ni sinode distrik tarlumobi amata pareses gabeboy mardalan sinode distrik di bagasan hadameon holong dohot las niroha sian nama monai sahat rodi nama ngunjungi mulai tema nang di pengurus UHN Medan nama parade inganan tu ulau ni anggiat ma UHN Medan lam tu herbangna marhobas di bidang pendidikan. Disipuli do sinode HKBP distrik 10 Medan Aceon di pukul 24 WIB marhite parsobaun tu debata atau ibadah jala ditutup amata pareses di bagasan las niroha dohot dame nasian debata marsanga magwarni tu hata pardenggan basai marhite saluhut ulaun ni Huriana. Songonima tona ni sinode HKBP distrik 10 Medan Aceon upasat hami ma tu sude ruas ni HKBP sa distrik 10 Medan Aceh mardongan las ni roha dohot olop-olop tu debata Jahoba tabuan matotong di bagasan tangyakta asa anggiat dengan perdalani sinode gudang HKBP di tanggal 24 sampai 27 Oktober 2022 naneng roon. Tabe mardongan tangyang atas guarni peserta sinode HKBP distrik 10 Medan Aceh, Preses Pendeta Hendrik Napitupulu ditanda tangani. Songonima tona sinode HKBP distrik Medan Aceh. Martamiang mahita manginang. Ali Jehovah debata amanami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus naung menobus hami sian haholomon masuk tu hati uron dang sumurut roha nami totong madok mauleate tuho ali amang nabasa alani sude denggan basam naung palua hami sian hamagoan alani dosa nami Huparhatu tuhami do masay gudang perdosaon nami sigano pari. Alani pambahenan, pikiran, dohot tahi nasuman di jolom ali Tuhan. Pola dang habilangan hami sude hadosaon nami di jolom. Alai saya di leon hodope partikio di hami nalahu pahubahon roha nami. Boy dope hami marhahi pason sahat rodi tikion di nauduk si majujung nami. Martangiak tuho sadarion huingot hami masude hadosaon nami ali Tuhan jala huingot hami ma muse pasum nau kujalo hami da tama hami madok mauleate tuho ali Tuhan jala mangido asa hase saonmu akka dosa nami asa boy hami tamadi jolom jala boy hami pakeonmu gabe sare jolma sitidangi di ngolu namion ali Tuhan asi marohamali Tuhan pakai mahami gabi anak konmu siuloy ho di hari-hari di ngolu namion ali Tuhan ajari hami madok molehati di sudi dengan basam nau kujalo hami sian ari nasalpo sahat rodi tikiot Tuhan na di parpunguan nami di tikiot Tuhan saya patulus jalabain ias rohan hami laho mamuji ho huhut majalo hatam na naik patol hason ni naposom nagabesi tidangi hatam di huriamon ali Tuhan ajari hami mangatusi hatami jala mangulaho di ngolu nami asalam tabba margogo hami patudu holong sian ho di parnguluan nami parbadiai ma parsauran nami di tikion Tuhan gabe tiki nauli dinalaho patuguhon hapor siaon nami ali Tuhan nami marhite parsauran nami on Tuhan
Boy lam takas panadaon dohot pangatusyon nami Tuho. Alani Tuhan, ukap pitu ni roha nami, pikiran nami, majalo hatami ali Tuhan. Jala padaw masian hami akasibolis, nanaing manggugay roha dohot pikiran nami. Asa hibul roha nami ali Tuhan. Jala satarjalo hami parsaron nami ditikyon. Gabe parsaron na tamadi adopanmu. Tarlobi akan aposom. Parhalado nagotiki. Na makobasi hatam siganup minggu. Dia kaparpungua ditongan ni huriamon ali Tuhan. Asalam barbisuhi. Jala urasi. Laho makobasi ulaon. Asalam tamahami Tuhan. Jala gabe parhalado na ni halomon ni roham. Ditonga-tonga ni huriamon ali Tuhan. Pasu-pasu manang sude parhaladom na dohot makobasi ulaw di huriamon Tuhan. Baik pakobasi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, nang akaseksi manang horong pe, asa margugu hami, unang merdua roha, alay asa hibul roha nami, mangula ulaon, nau pinasahat mo to hami, di porlak mo ali Tuhan. Sude ruas mo pe lapasa dari bagasan asi ni roham, dot holong ni roham, mardami sonang hami Tuhan, marsada ni roha hami ali Tuhan, dia ka ulaon nami, ditongan ni huriamon ali Tuhan. Laho pasangapon guar mo na badiyay, say tiroy jala pasada hami, parhalado doho ruas di huriamon, laho makubasi dohot patol hason sakka mo, nang diparpunguan nami, horong diparmingguon, nang dipertanyangan na nipatupan ni huriam setiap hari Rabu Tuhan. Terlebih di sude akar rangkaian ulaon naung direncanahon kami di tahun kesehatan 2022 nale Tuhan. Asaboy tulus laho pature-ture huriamon ale Tuhan. Pasu-pasu manangganok ruas ni huriamon Tuhan di rumah tanggana, aka di poparana, di ulaonna, manang diaka perdalananna. Asalam gada las ni rohana sida patulus aka program ni huriamon ale Tuhan. Terlebih haporsion nami. Pasu-pasu masude aka pelian. Naung ni pasahat ruas tu huriamon Tuhan. Baik pelian pertamiangan, pelian bulanan, pelian tahun, manang aka pelian na asing. Ajari Tuhan sude perhaladom, laho mamake pelian ni. Patulus son sude pakobasio ditongan ni huriamon ale Tuhan. Maulia tema Tuhan, alanunga mardalan dengan rapot sinode distrik 10 Medan Aceh. Jala pasu-pasu masude parhaladom, huriami asaboy diuluhon, ganup haputusan ni rapoti, laho paturehon huriam nang ruasmo tarlumobi distrik Medan Aceh Tuhan. Songoni nang rencana ni huriamo Tuhan na naik patupahon seminar parpuan di hari 26 Agustus 2022 naro ali Tuhan. Asa pasu-pasum tulus rencana seminari makorhon hading ganon tu huriamot Tuhan. Terlobi malapas adahot parpuan di huriamon. Gabe parsidohot makobasi di huriamon ali Tuhan. Dang lupa hami Tuhan jo pasahaton tu adupanmu. Ruasmu na di bagasan parukilon. Ala na moding sa halak ruas ama siyan tonga-tonga na sida. Ima amang Henry nainggolan siyan tonga ni keluarga na sida. Asa homa na pasabam roha na sida, keluarga na ditinggal hona, asa tumibu tarapul. Suang songoni dibuan hami Tuhan tangyang nami Tuho Tuhan, dongan nami ruas nami parhaladom na di bagasan parsahiton. Ama nami situa B Manur Marpaung, situa amang Jehu Tajulu, dohot suang songoni monang sitorus Tuhan na baru marlangkar. Alani Tuhan, asa pasu-pasu masude upaya na dipatupa keluarga, terlobi para medis, asa boido pe malum sahit na sida. Pargogoi ma dohot keluarga na sida, asa margogo mangadopi pature-turehon parsahitoni, jala asa boido pe hami rap marlas ni roha, ditongan ni huriamon tu ari marsugot ali Tuhan. Anak ni huriami na naing pajongjong pardongan saripeon, di tanggal 27 Agustus 2022 na naing ro ali Tuhan, ima Melkisedek Gultom dohot Catherine Naomi Boru Panjaitan. Asa ho mana mama sumasu dohot makobasi nasida. Asa gabe sada keluarga na berbahagia.
Jala setia, tarlobi gabe keluarga si ihuton ho, jala nama kabiari tuho nasida, tujuluan ni arion alih Tuhan. Pasu-pasu manang keluarga nalaho makobasi, ulaon pamaso-maso nasida, asa mardalan dengan saluhutna alih Tuhan. Tuhan, akaruasmu na marulang tahun pernikahan, dohot ulang tahun kelahiran, salam tabai las niroha tinasida. Tuhan margancang umur nasida, hai pason tuarin maninghut, terlumobi, maka mola tehon sude pasu-pasum di hai pason nasida. Godang nasohaguaran hami Tuhan, sepangidon nami Tuho, alai pos rohan nami Tuho Tuhan. Di boto hodo jala ditatap hodo sian huasom habang sami ale Tuhan. Alane pasikok masudetang yang namion ale Tuhan. Asale honomu hobar tu adupan niroham. Toktong do hami mangido tu adupanmu. Tuhan asa sesaonmu jumulo dosa pangalasion nami Tuho Tuhan. Manang tudongan nami jol mape asa tamah hami di jolom. Jala tamah hami pasahaton tangyang namion Tuhan. Pangidohot Tuho dohot majalo pasu-pasu neng lehonomu. Mau lihat mariho Tuhan, upasahat kami tangiang namion Tuhan, pos rohan nami Tuhan najalo mudo Tuhan. Nau kupasahat kami Tuho, holan mga sahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ali Tuhan, martangiang kami Tuho Tuhan. Amin. Maredde mahita hu papungu pilihan sada A sada B. Yesus di
dehon ayak sada. Martang yang mahita di pardalanan ningolo nami hodo Tuhan di colo nami jala ikon maperhatopoton hagogo omido kami saluna ala pangaramoti omido ubay naro kami tu bagas corom marsoba dohon pasahaton hamoleton nami tuho Tuhan buha rohado pikiran nami asa mga tusi kami dihatam nanaing tangyoron nami makuling maho Tuhan nung arade kami tumangyon hatam. Amen. Horas madihita manginang. Mulai ate ma ala di paso-paso Tuhan dope hita sa tu partikianon hipas hita saluhna. Alani songon na soma lati manginang wotak kami hita saluhna martopa mahita sa gogo ni gogonya untuk Tuhan yang masih memberkati kita. Mulai tema dihita rak mahita marsaur dot hatani di bata nagabi ojahat dihita di minggu sadarion tanggal 21 Agustus ima di minggu pasapuluh hondung Trinitatis jamita dihita ima sian buku panurirang Jesaya bidu 50 ayat siabe 1 ayat 10 opat tabuka ma bibilta manginang manang tabuka ma Alkitab ta bukan Alkitab ade Alkitab ta ma tabuka asa hujaha madihita bahasa Batak dungi tapayuti hukma di bagasan rohata songoroma di dok hatani debata molo di paholako sia tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari dohok pakuling hajahaton jala di lehoko asini roham tuna male jala di pasabapo rohani nadangol jadi bisar mahati romu di bagasan haholomon jala hagolapamu todoson hos niari jadi saya toktong ma togu-togu ni Jehovah jala pasabamon na roham di akka inganan narahar jala papitaon na holi-holim gabe tudoson porlak na siniram doko jala songom mual naso dung marsik jadi Paulion ni akka anakmu ma akka pasi-pasi sian narobi patidangommu ma akka ojahan marsudut-sudut jala goaron ni halak maho si Pauli akka riga si totas akadala balobung asa hainganan molotung di taito patmu sian ari sabat mangulahon lomoni roham diari habadiauku jala di gorho ari sabat ari hasoloan marmulia di akajol manabadia ni Jehovah jala di pasangapo ibana unang diuloko akadalammu unang diuti-uti ho lomoni roham manang marhatarari jadi marlas ni roham mahomida Jehovah jala au manogu-nogu ho di atas ni akka betul-betul ni tanoon
Jala parmudu-muduokku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob oppu munai. Ai pamangan ni Jehovah do madok songoni. Ima sahatna. Amang huinang hurianay naholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Naparjolo pamuhay ni Jamitaon husuk kumajo hitate. Amang inang ikut dialusui hamudo si jujur ni jujurna. Molo menurut tamu majo amang inang. Molo nungaringgas sasahalak. Tu parmingguan manang perguruan di tonga-tonga ni Huria. Boha ngapor sea hamu tahe naik kutu surgo do ibana? Siano majo asa sudi binoto. Barisanon na ngapor sea hamu tahe amanginang naik kutu surgo molo ngaburju marminggu tahe kurang nina akaina parari kami satu pudi ragu-ragu barisan ni opu besar ada kuoto ai Tuhani do mapoto ya te parhalado sudah yakinkah orang yang beribadah itu sudah pasti masuk ke surga tahe yang binoto do te manang ngayaki kita akahalak nama dohoti manang masuk ibana tupunguan kategorial sudah yakin kita hidupnya ini pasti benar. Atau hotai songoni amang inang molo ngapar halado molo ngapar hari Kamis punguan kor pasti ini hidupnya ini benar lah ini terus ini. Sudah yakin tah amang inang? Belum tentu na perjolo nak ragu-ragu hamu mangalusi. Habi na pa dua honon ibagugo hamu belum tentu. Ya mang ya, ido alusna belum tentu apa yang kita lakukan di dalam kehidupan kita ini atau belum tentu kita katakan orang yang rajin ke gereja beribadah atau orang yang mengikuti segala kegiatan keagamaan pasti dia akan masuk surga atau orang benar lah itu selamanya. Memang sepintas orang yang rajin ke gereja, orang yang mengikuti segala bentuk keagamaan yang dia ikuti, pandangan orang-orang sering sekali amang inang berkata, bah, nabur jodoh inat tahun, nabur jodoh pungobah, pasti dia akan masuk ke surga. Jodoh hitam adok songoni kan, inangkan molo ngatutu tabereng parsobauna kehadapan Tuhan. Tetapi yang menjadi persoalan bagi kita, nasoboi dope atusata manang alusata, apakah dengan rajin beribadah, mengikuti segala bentuk keagamaan, hidup kita sudah berkenan di hadapan Tuhan? Imana yang talusi, marhiti hatani debata, nagaibe ojahan dihita di bagasan mingguta sadarion, amang inang. Di Papua macelas dorohani bangsa Israeli dung mula nasida sian habuang Babel boy sahat nasida tuhuta nasida di Jerusalem ternyata balik sado hape pakilalan nasida tung natar hirim situ tudo ngolu nasida dung sahat nasida di Jerusalem ala di bereng nasida godang akka hapor suhon nadia dopi nasida godang akka kesenjangan sosial yang mereka rasakan. Akka paradongan na adong dinasida akka nama mora dinasida narikok parjolo pajongjong bagas nado dipikiri nasida hape akka napugos naing pajongjok kon bagas joro ni debata alidang adong nabui sutupahan nasida. Jala hati-hai kehidupan orang-orang Israel pada saat itu amang inang. Peribadahan mereka itu hanya sebatas formalitas sapindo diulahon nasida. Godang natorob hati-hai amang inang diulah nasida do parsobao tu dewata. Tetapi mereka juga melakukan hal yang bertentangan kepada Tuhan. Isoban nasida do Tuhan. Aletong do disoban nasida. Gana-ganaan ruhut parugamaon Yahudi di ulaun nasida do di patupan nasida do ulaun parpuasaon di pasahat nasida do pilihan nasida tuado pani debata. Tetapi buah dari peribadahan mereka itu tadi takas di pabua di son alai
di ula nasida do HP, masa do PHP di tonga-tonga nasida, nasa penindasan. Dang diaturehon nasida, ngolu niakan apogos. Dang dipatuduhon nasida, buah dari peribadahan mereka kepada Tuhan, perjumpaan dia dengan Tuhan. Dang dipatuduhon nasida, marhite naolo mangurupi, doho naolo maka holongi akan apogos. Kalau di bahasa Indonesia, di ayat 6-7 dikatakan amang inang, bukan berpuasa yang ku kehendaki, ialah supaya engkau membuka belenggu-belenggu kelaliman. Di tegur Tuhan itu nasida. Dang perpuasaun nasida, dang persobaun nasida, alai molotong do diulaun nasida, dosa manang holan gabe si palesem do nasida mangulahoni amang inang. Dang cukup di Tuhan holar roh memberikan persembahan, tetapi tidak ada bukti, tidak ada aplikasi dari apa yang mereka lakukan kepada Tuhan. Alai bohado galup nasida memang beribadah kepada Tuhan, di pasahat pilihanna diurupi halak manang marminggu manang marsobat Tuhani adong ma parbuena ima naolo maka holongi dongan colma. Jala ido nagabe pergumulan di bangsa Israel amang inang dipakilala rohana sida bah hami nungatakas pasahaton pilihan tutuhani nungatakas sami marpuaso tuado panide mata alai songon naso olo do tuhani manangihon suara nami songon naso ibigi tuhani do tangiang nami songon naso ditangiak kot tuhani do pangiduan nami ima dihirim nasida, ala dipakilau nasida, jalan menurut nasida. Kalau mereka sudah memenuhi tanggung jawab keagamaan mereka, hadolaton nasidai peribadahan mereka, so pasti Tuhan akan berpihak kepada mereka. Songod dia perbuatan yang mereka lakukan, pasti Tuhan akan memihak mereka dan Tuhan pasti akan mendengarkan setiap pergumulan mereka. Idolaki dipicang hati amang inangkan, diingatkan mereka kembali. Tuaha mahamu merpuasa ninna daya opati muse. Tuaha hamu merpuasa asama baibada doho parsalisia donina. Itukah yang mau mereka lakukan? Itu yang ditegur Tuhan kepada bangsa Israel. Alai naing matakas molo marparbue persobaun nasida peribadahan kepada Tuhan, buahnya itu benar-benar do parsitutuonna. Molonga ditada Tuhan mengasihi manusia sesamanya dungi diboto ma napasahaton pilihan jala ikopolin ikobotor do parngoluan pangalahon nasida. Molonga dihapor say Tuhani di bagasan nguluna, jangan lagi menyembah dewa-dewa manang Baal na asing. Ido na diigil Tuhani buah dari peribadahan yang dilakukan bangsa Israel, bukan ibadah yang hanya berpura-pura, ibadah yang hanya penuh dengan kemunafikan, si palese manang si paula-ula sapingdo nasida. Tidak itu yang Tuhan inginkan. Alai jujurlah tulusian hati mereka. Amainang urian ahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, tentunya kita menginginkan kehidupan kita akan lebih baik. Tentunya kita menginginkan hidup kita ini adalah hidup yang begitu menyenangkan setiap perjalanan yang kita hadapi. Alai bohado, kita mau mendapatkan hidup yang tenang, hidup yang bahagia kalau kita tidak bisa mengerti kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. Bagaimana cara supaya kita mendapatkan ketenangan, kebahagiaan itu amainang di dalam kehidupan kita? Naparjolo marhite hatani debata di babua tuhita, yaitu berjumpalah dulu dengan Tuhanmu. Molong apa jupang doho Tuhani di bawah tojol maimah. Bagaimana untuk menyenangkan hati Tuhan. Di bawah tojol maimah songod dia do mengulahon lomoni rohani debata di bagasan ngoluna. Itulah ibadah yang sebenarnya amang inang. Tidak mungkin kita mengharapkan sesuatu yang baik orang lain perbuat sama kita, sedangkan kita tidak perbuat yang baik terhadap orang lain amang inang. Jadi ido dituntut Tuhani, ibadah yang sesungguhnya
Tidak hanya sebatas hubungan dengan Tuhan, tetapi hubungan dengan manusia. Memuji Tuhan bukan hanya berjumpa, bukan hanya berdoa, baik itu di gereja, di rumah, atau dimanapun kita, dan cukup holat sebatasi HP, parsobauta tuado panidebata. Tetapi kesempurnaan dari ibadah kita, perjumpaan kita dengan Tuhan itu adalah aksi kita terhadap sesama kita. Terutama orang yang sangat membutuhkan amang inang. Memang macam mauldo manang sulit untuk kita, jujur maju taroko nate, sulit untuk kita menolong atau berbuat baik kepada semua orang. Apalagi molonga dia citi rohata, sudah dia singgung kita, sudah dia buat kita menderita, mauldo hita laho makkaholongi nasidah. Tetapi molonunga takas hita manada debata di bagasan nguluta, wujud dari kita mengenal Tuhan, kasihilah sesamamu. Kalau Tuhan sudah membebaskan kita tadi dari kuk perhambaan itu, memerdekakan kita dengan kasih setia Tuhan, maka Tuhan juga menantikan itu dari kita, Manginang. Tunjukkanlah buahnya, kemerdekaan yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Bebaskanlah orang yang masih diperhamba oleh dosa. Bebaskanlah orang yang ada di sekitar kita yang masih diperhamba oleh hawa nafsu. Mari kita mengasihi orang yang perlu untuk ditolong dan dikasihi, tidak untuk mementingkan diri kita sendiri. Ido patiki kan, patik parjolo satu pau paton ima holong tu Tuhan, 1 napa 10-on terhadap sesama manusia, membantu manusia untuk membebaskan orang yang masih tinggal di dalam kuk yang dosa atau membutuhkan kemerdekaan. Jala ido nong tapis tahun ate inangkan amang tanggal 10 pitui kan. Boy kita sebagai rakyat Indonesia kita bersuka cita, keadilan, kedamaian itu yang kita rindukan di negara kita, bahkan di kita akan aporsia. Itulah kita inginkan juga di gereja juga ada demikian. Jangan lagi ada dari antara kita yang menekan-nekan kehidupan orang-orang yang ada di sekitarnya. Tetapi mari kita memerdekakan orang yang imannya masih di dalam kegelapan, yang orang-orang pada saat ini masih banyak hidupnya diperhamba oleh teknologi pada saat ini. Aka inata godang dope hidupnya yang masih tertekan, yang belum merdeka oleh karena tren masa kini. Ujungnya sega parnguluan na amang inang. Jadi ini yang perlu untuk diangkat, dimerdekakan. Sian nguluna. Peribadahan kita kepada Tuhan dikatakan tidak cukup hanya menunjukkan datang kepada Tuhan. Holat Tuhani dongat tapa jupang. Tetapi buahnya itu kita tunjukkan melalui kehidupan kita masing-masing. Itulah ibadah. Moloro hita tu gereja, moloro hita marminggu sasitong na amang inang. Bukan kita yang mau didengarkan Tuhan. Dang holan hata-hata teh. Nah yang dibagi Tuhan nih, alai kita datang ke gereja mau mendengarkan Tuhan berbicara. Apa yang dia sampaikan, ikonido yang harus kita lakukan. Kalau Tuhan berkata kasihilah sesamaku, maka kasih itu yang harus kita tunjukkan, bukan lagi kebencian. Molo didoko Tuhani urupi ma akan nagali nina. Jangan lagi ada di antara orang Kristen yang menindas sesamanya. Molo didoko unang manako, bau nang mak. Manako itulah idola bana molorohita amang inang tu perguruan tu tonga-tonga ni bagas coro ni debata ibadah, doa, persembahan, nyanyian yang kita berikan kepada Tuhan dang adong lebena molo dang tahanguluhon salu nayamang inang di bagasan ngulutah. Tuhan tidak menginginkan ibadah yang penuh dengan kepura-puraan, ibadah yang hanya terlihat indah dari luar, ibadah yang hanya terlihat cantik dibungkus dari luar, tetapi parangena pangalahon ada ngobar tulomoni rohani debata. Tetapi ibadah yang benar adalah ibadah yang benar-benar tulus dari hati, yang memang itu adalah syukurnya kepada Tuhan di dalam kehidupan kita masing-masing. Amanginang ido ibadah yang Tuhan inginkan ada di tengah-tengah kehidupan kita orang percaya. Jala dipaingo dotu hita
Amang Inang, supaya ibadah kita itu benar-benar nyata, tidak berpura-pura. Amang Inang huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, sahat rodi partikian noaingon dohonot tama, godang dohala Kristen manang hita namangat tusi, bahwasanya parsopaon, bahwasanya ibadah kita itu hanyalah sebatas apa yang kita lihat, holan siaduru, holan natarida, holan nataula, sesaat saja amang Inang. Nah pasti molongata bereng, ngaro inang syahaiba marminggu, ngading gabe amangan maddohoti masuk tupungan kategori albah, dang masohot nasida martangiang, marsaur muse nasida di akka ulaon, dungi burju muse pasahaton akka pilihan, tu adopan ni de mata. Pasti pandangan kita itulah ibadah yang sebenarnya amang Inang. Manang molongaro tu gereja, manang holan na pasopu tagas ro tu gereja, manang istilahna mengisi absen saja, atau to emak asa dibereng dong akon narong baju kuna baru nama maketas na baru au mere on inna asa dibereng dong aku, atau hanya sebatas itukah kita datang ke gereja amang Inang. Ujungnya gabe godang do songon na olo hita dang pola tarsonggo rohatta molo adong halak naringgas marminggu, naringgas madohoti partanyangan, naringgas marsileon-leon tu gereja HP masa tu ibana olo do gabe bohahita bah HP selilingo burju do amat tei daon ade HP dung songonon do amat tei korupsi bah inna songoni bado do HP amat tanah ringgasi inat tanah ringgas namar minggui mangulahon hajahato debah ninna. Kan gabe terhirip pita melihat tingkah yang demikian amang Inang. Ngarong tahe halak Kristen na mangulahon hajahato tahe, arong do halak Kristen mangulahon hajahato tahe amang Inang, arong do sian halak Kristen na mabunuh tahe, na mabunuh arong do tahe isemai. Iro kan mula kainata mula sa ibereng lewat manang paimahon akka dongan nala neng latihan kan olo do imo si holan neng manoton berita mau si saboron inna toton ngaho na bisi VCI inna kan toy mak nasi damai atin ma amang Inang kan sia kita doi dangarong boy tau humi alai tang yang tah biarlah dia ditopo ti madosana tua dupan itu kani, bukan untuk kita menghakimi. Makana olo dorsongon na tarhirip pita amang Inang berburjui daun tak kasih ba idaun kudus idaun rotu tonga-tonga ni bagas coro ni debata HP parulauna sangat jauh dari apa yang Tuhan inginkan. Ibadah itu adalah kita datang berjumpa dengan Tuhan, dia sampaikan os sudah dipasah Tuhani omma naikon ulahonota tuadupan di debata. Itulah yang sesungguhnya ibadah yang Tuhan harapkan amang Inang, ibadah yang nyata. Hidup kita ini kita katakan adalah hidup, ngulut tahun adalah peribadahan. Jadi tanpa orang Kristen itu tidak beribadah, tidak berjumpa dengan Tuhan, boydo tadokon habar do manang, dia pasti tidak akan memiliki arah hidup yang jelas di ngoluna. Alai alana beribadah dohita, alana pajupang dohita doho Tuhani, gabe taboto ma inilah yang mau saya lakukan sesuai yang Tuhan perintahkan di dalam kehidupan saya. Jala iro naking hurokon hubungan kita kepada Tuhan dang boy holan na tugijang terus amang Inang, itu kan? Boy mulu merdalak kamu baik kamu maju merdalan hola tugijang iberek kamu bohaman non tartutu do kan? Mada budo molo holat tu kicang ibereng alai sipata tu dia do ibereng tu sana ibereng tu toro ati tu ngarongan non batu kan asa binoto pasidikon. Itulah yang Tuhan inginkan, hidup kepada Tuhan juga hiduplah kepada manusia, supaya ketika itu hidup kepada Tuhan sudah dipenuhi kita dengan kekuatan Tuhan. Di ayat 10 sadai nakin di paboa
tu hita amang inang toktong do tugu-tugu di mata do hita. Molope adong persoalan, perselisihan, hamaolon di tonga-tonga ning nguluta, itu semua akan bisa dibantu Tuhan. Molo dinggat do HP persobauta ibadah kita kepada Tuhan amang inang. Orang mate penuh dengan kemunafikan, iro kan? Aro tahe to jojo iro kok kamu molo munafik tahe kepanjangan na tahe. Muka Nabi, pikiran kotor, inate kan? Babadia-badia hon HP ima sudah noda-noda banyak di dalamnya. Itu yang perlu dibersihkan lewat kita mengenal Tuhan di dalam hidup kita amang inang. Torobdo sian halak Kristen amang inang namangulahon ruhut-ruhut ha Kristenon hape rohana dang uduk tuado pandi debata dang tikos ibana porsea tuado pandi debata. Torok dohita madok si ihuto Kristus dohita di bagasan ngoluta HP parangeta dang akka parangena denggan manang peninda sadonakin nadong tuhita ruh parhurioni denggekian taulahon HP dang adong buah dari situ amanginang di tonga-tonga ning ngoluta molo diingot tamu dope ya dong di tahun 1924 masa disada parminggu namang inang songoron ceritana di Babua ditiki sada parmingguon ditiki na macaha titing mak parhalado di Jolo dunia dong masahala inatta pas ilabung na isuk songoron idah irang di dia do tahe toilet inna tu na dilabung na burju inat taon iroko bah isad do bah kan di batu duhon di sad do bah nena dungi haruar mainat tanah manukuni sian gereja jala saat tu na mula parmingguon dang mula be tu dulani inat tae dungi saya di jahau titing baru di dok paragedda mamuse marede mahita huhut tapasahak mah peleata ninna ibana dungi saya dilului inatau mah di tas na saya di hari-hari di hadir suwe dilului ibana tapi di dada ibana tas na idang marna Jepang di bagas dope nah saya masih saya ibana gelisah ujungna roh inatana dipudi saya dilului hoinang inna imada isod donakin oddo tasu alai isod donakin hubain dopetu isod do takas donakin ngaubuan inna Roma inate batahe itu tuh ido rasa nakin ditikina martangi yang maka tidak kon haporsiaoni inatana di lebung mina haruar nakin ibu kado di tasi ai hurip pudoi tas na habe ibana do dang tas na HP nganon inna ternyata merhuaru inat tanah keluar ya mainang ternyata dia hanya mengambil dompet itu arong dompet tahe Jepang ta songoni ya mainang alai di huriat to dang arong kan alai na boy masa dope berengot tamang inang situasi na songoni na pasti adong dope bahkan mau kita mendengar ada orang yang berani mencuri di gereja ada orang yang mau pura-pura baik alai burju di dongani HP neng mula anong ngaboha ngaditodong dongan na doho akka lanna asing roi bana tu parmingguon HP ulaoni dang alani hapor syaon harorona tu bagas coro ni debata tetapi dia datang ke gereja itu hanya untuk mencuri membuat nasodenggan mangulahon hajahaton alani daw mayate siya tonga-tonga ni ngulutta manang parsorata di tonga-tonga ni nguluttaon di huriat taon amang inang alai bohado dang di halomohod debata akka ulaon na songoni tetapi di halomohod debata do parsobaon na takas na sitong siya kita datang kepada Tuhan itu adalah karena ungkapan iman kita Tuhan telah memberkati kehidupan kita masing-masing amin ala nama dok mulai hati do kita moloro amang inang Uriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan memberi 7 hari kepada kita dalam 1 minggu amang inang.
Di dalam 7 hari itu ada 1 hari yang khusus tadi di dalam khotbah kita ini ayat 13. Ada 1 hari yang khusus itu waktunya Tuhan. Ima hari Sabat hanya untuk Tuhan. Hari Senin, satu hari Sabtu, ono mari kita di paluas Tuhan ini bekerja di tengah-tengah dunia ini, berturut-turut melakukan kehendak kita, melakukan sesuai dengan profesi kita, dengan sesuai dengan instansi kita, jabatan kita, apa yang ada sama kita. Lomot tak taulaho namang inang, walaupun sebenarnya dangarong nama poto deh. Daula peha holomoni manang dihukupi hamu pe sianau sianak kadongamuna, tidak ada yang tahu itu, tetapi Tuhan menantikan hari yang ke-7 hari Sabat itu manusia itu datang beribadah kepada Tuhan. Asa molona daula do di hari Senin satuna hari Sabtu adong hadu sauta adong pangalahot tanah orang rohita Tuhan. Topo ti madosaku salah doa asa marhite narohita manopoti dosata. Disitulah Tuhan memberikan firman-Nya, membersihkan kita, menguatkan kita, dan yang menjadikan firman Tuhan itu pegangan untuk kekuatan kita di dalam hidup kita manginang. Kolas sadari do ipe sadari ipi gajom do hita di gereja holan hurang lebih 2 jam. Jadi hola 2 jam doti kita marsaur do Tuhan di gereja. Jadi unang pola manginang gudang sida lihat ta. Aduh nggak bisa aku. Dang boy do petikiku rotu gereja bah. Tidak sempat aku. Ada kerjaanku sibuk masih aku deh bah. Adong anon ulaon pertanyaan di jabu nami nina. Boy do taula kaulau taya manginang. Alai terlebih dahulu lengkapilah dirimu, imanmu, hidupmu, keluargamu dengan firman Tuhan. Asa tangha porsyota, asa songod dia piano muse marsogot si polisi agogoon ni portibion yang mau menggoda kita. Firman Tuhan sudah membekali kita dan gabi mada buhitate amang inang. Maka benar-benarlah kita hidup di hadapan Tuhan ini nadinggan mah molo sahala inatay tabakana burcui mah tabadinggan dingolut date. Molo salah ama manang suami ya jadi suami yang baik saja. Itu yang Tuhan harapkan. Jadi anak-anak juga anak yang baik, yang hormat dengan orang tua. Molo gawi parhala dodo pe, ya ulahom matohonani. Unang asal di jalo alay dang diulahon. Ulaon na di pasahat Tuhani ido na kintona di pasahat Tuhani tu hita amangin ang toktong do togu-toguon di dewata hita jala pasabamon na dorohata madalani perdalanan di ngulut tahun apapun kehidupan yang kita jalani ketika ibadah kita benar perjumpaan kita benar kepada Tuhan, Tuhan berjanji Dia akan memberkati kehidupan kita, kehidupan rumah tangga kita dan pekerjaan kita. Asa unang marisuang ahana daulay amang inang tanpa kita menyerahkan terlebih dahulu dari Tuhan. Marisuang dui saluhna di hadapan ni Tuhan ni. Alani takas maharorotan waeng tutong-atongan ni parmingguat tahun itu hanya untuk beribadah kepada Tuhan. Jangan penuh dengan kemunafikan, jangan penuh dengan tipu-tipuan kita datang ke gereja ini amang inang. Alai dengan tulus rindu akan firman Tuhan. Jala di pargugui Tuhani kita molo ngamar sahur do Tuhani. Adong sada cerita teh om mana parpudi amang inang di Papua songonon. Pada suatu hari ada seorang sintua parhalado yang sedang mengantri di pintu neraka. Di pintu dia do tahe amang inang neraka sintua ninna kan. Sedangkan yang di sebelahnya banyak jemaat yang ngantri di pintu surga. Situ ada di pintu dia teh neraka, jemaatnya di pintu surga. Penasaran matong ruas nak ibereng songor bah situ ada dua tean. Habis kita mengantri di sini, situ kita kok di sana ya inna. Penasaran ibana isuk kuma, elu amang inna. Loh, kok orang amang di sini kok ngantri di pintu neraka? Kami jemaat di sana banyak ngantri di sana loh amang di pintu surga nina. Padahal selama ini amang rajin ke gereja, bahkan tiki pertanyaan manang di gereja saya marjamita doa amang taringok tu surgo hasonangani. Bajok doa amang menguluhun parmingguon memuji Tuhani banading gedok ngulun amang, tapi kok mengantri di
pintu neraka ninna ibana. Sedangkan jemaat menunggu di pintu surga. Lalu sintuanya menjawab gini, "Shh, unang gogo-gogo dokon, bereng matu pudi. Gajang di sana kadong aku situ api gudang do ina. Dah kola nih bereng mak, songon nadong 24 Badi pudi nai adong bisa nang bibele, indah kan? Ya biar hama idok korduasi. Mekel suping mana sida, ati amang inangkan. Itu hanya sekilas. Nah hudok koni amang inang dang bukin hamu hutegor kami iko kami do parjolo nah di bagason amang inang. Terkadang banyak dari antara kita molot madok hatani dewata itu lagi inama takasna inama dengganna pasatonna inama ngoluna molot abereng benar-benar hanya untuk Tuhan, benar-benar hanya kudusnya, benar aduh nggak ada yang tercelalah, benar kali kudus kali hidupnya. Habe tidak ada yang baik satu pun yang dia lakukan. Si pasti ngok doi. Cerita nakinate amang inang hami dohu tegor hami alaina doho dohita. Janganlah hanya sebatas sia duru dari luar kita menunjukkan penampilan ibadah itu kepada Tuhan. Alai buah peribadahan kita itu adalah ibadah kita sesungguhnya lewat kelakuan kita sehari-hari. Biarlah amang inang melalui khotbah kita hari ini, mari kita semakin memaknai dan semakin menghidupi hakikat dari ibadah ritual kita kepada Tuhan. Nanaing pacupang doho Tuhani dohita, nanaing madok moleati dohita, jalan nanaing mangido panuturiod dohita siat Tuhani molorohita tu gereja. Di pasu-pasu manguluta keluarga tanang akka ulauta manginang takas sumahita beribadah kepada Tuhan jala parbue ni peribadahan parsobauta itu adupan ni Tuhani haholongi mah dongacol mah. Amin martang yang mahita. Mulia tema Tuhan. Dia sini roham dihagogo on barita nauli nahujalo hami syakko. Ajari hami asa takas hami Tuhan. Laho marsobah beribadah tua dopamu unang maholag gabe si palesep kami unang magabe na berpura-pura hami moloro tua dopamu alai takas nanay makatidakon hagugo omu do hami Tuhan moloro hami marsobah dohoto moloro hami marminggu nanay madok marmulia doho Tuhan mamasu-masu ngulu nami salhuna. Posorhan nami Tuhan, lam girgir kami manangyon hatam, lam girgir kami mangalului ho diganu inganan. Apapun yang kami kerjakan, profesi kami, kegiatan kami dimanapun kami berada, biarlah aktivitas kami itu ibadah kami kepada Tuhan. Asa diganu ulau nahu patu pahami, gabe hopartu lo menirham, dang lo menirohan nami Tuhan. Tuho mau pasat nami parsobaon nami, parmingguan nami di bagasan ari sadarion. Asa suam ma Tuhan hatam nabadia di bagasan ngulu nami ganuk marsada-sada. Jala adong mapakorhon ni parcupangan nami dohoto di ngulu nami si ganupari. Tuho pasat nami ngulu nami keluarga nami inang iya anak kon nami saluhna. Asa marulup-ulup pami Tuhan. Mangyutoko di bagasan ngulu nami. Nang sude akka ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriamon sude boy mardalan hobartulomo ni roham. Sesama dosa nami asatung tama hami macalo asini rohana syako. Amin. Tapusi tu hatam marede mahita abang inang. Tapa saat pilihan paduakon.
tai dehon ayak sada rin mahita jongjong. Tatanya koma peliat tatuado pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileoleon nadinggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajonmu, say saud malomo ni roham di banua tongon songon di banua gijang, leo matu kami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami, una kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ayo jalo ma pasu-pasu sia Tuhan dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata mahita. Di sodakon Tuhan dewata ma bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan dewata ma bohina tuhita jala di pasar homa damena tutor ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Mainang, Tuhan Yesus memberkati. Horas.
Amin.